Lamsugo hai ani YouTube channel lo tini hai non gal belekan nangkungmani kok toma tui phaikya chung jotro nukhana mi awo chini bobagra bini Facebook live phaioi bota mosai khana rika chung jotno clear khe chung saimang khana hoito baksa borok chini bobagrani je Facebook live bo phai je samani baksa borok saime phanongui mano te baksa borok phaioi nugui bo baksa buje phanongui mano kaisa ko hingke chung jotono saimanka tabukle motamuti chin bobagra clear khaino bo saka je BJP bai je tabuk borok alliance chung tongmani thansang tongmani tabuk hingke borok paithago kakna nangsanai hinui motamuti chin bobagra clear khain saka chung jotono saimano tamni mogoi BJP bai borok kurungkha haika alliance wngkha pia tabuk hingke tamni moi te waisa kaknani kok sanani nangkha chini bobagra abo chung kisisa bujilaiano puila sikang puila yaphang je BJP bai je thansang lemani alliance lemani aboni uklogo norabo saimana reason tongo tamni reason ke je tiprasa accord rok kubangma sign khlaimani abon tuiui chini bobagra tei haikaba tipra motharok borok BJP bai alliance wnglaikha aboni yakglono tipra mothano hoite kaisa MP chini Bibu Kumar Devi je MP wngkha abake alliance wngmani yakglowo tei alliance je tongmani tabuk jora o tiprasa je accord je sign khailemani abono rinani hinui je kok rimani abon tuiui buskani sikango je borok alliance wnglaimani wngbu phiaba already je alliance already onek tamsanai bosor parang thaka 1-2 bosor ungnai tokha phiaba tabuk bo je tiprasa accord je alliance khailemani BJP bai tipra motha je tiprasa je manthai o tiprasa accord abo tabuk bo kunu phano tamsanai manani ba busang rinani abo kunu kok kurikha sudu rinai naisingmang tabuk jora sopaikya piaba tabuk bo o tiprasa accord remove kurikho aboni bagoi yes chini bobagra je decision harmani jodi no tipra motha BJP jodi alliance tongmani manthai mana boisi manthai mana boisi je alliance tongmani ke tabuk jora risi rijai manthai ke alliance bo tam khlainai te kubangma lukurok sai tongo borok bai tango alliance tango kak pai kubangma lukurok sai tongo phiaba chini bobagra mic nang kha kolok khlaioi tabuk jora naising tongmani phiaba tabuk jora bo rijak yakho abo se main khai aboni boi tak paithago khai chini bobagra decision han nangkha je BJP bai alliance je tongmani kakna nangsanai hinui je bini Facebook live o je bo phai samani abo belai khano angbo agree khlaio tamingke tiprasa accord boi hitino BJP alliance wngmani phiaba aboni yakglo phano tabuk bo rijaya tiprasa accord already 6-7 mas 8 mas ni bisingo rijani kok rimani 2 mas 2 bosor hai kasa kasing tongo tabuk bo rijaya angke borok bai kurungui tongoi tam khlainai kok chini MLA Ronjit sar bo saka sikang rogono chung boi kakna nangsanai rok hinui phiaba asle jora sokpaikha tabuk jora riya angke borok bai kakmani chao teisa kwrak khlaioi choba khlaikha angke abo se hamkuknai aboni bagui no chung chini tiprasa chung thansa ma tongnai at least chung thansa kuri hingke chini manthai rok mangla thansa tong angke chung je sanmani abole manna hinui angbo buito khlaio asung nai tinini chung share khailemani ang asuk video kolok sanamya tamingke norok bo naikhe boring jangnai hingke haino hai next video ma laifanai tini bagui asung nai jotono hambai tiprasa ek rok to।